Iha ámbitu selebrasaun Semana Mundiál Oseanu, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão husu ba foin-sa'e sira atu kuidadu no hadomi ambiente terrestre no tasi, liuhusi soe lixu iha nia fatin, tanba mundu tomak agora tau atensaun boot ba tasi. Mundu tomak agora tau atensaun boot ba tasi. Tanba husi tasi maka bele prezerva ita-nia vida. Soe fo'er husi rai sei bá to'o tasi i sei estraga. Xefe Governu ne'e hato'o nia deklarasaun iha abertura Feira Oseanu ne'ebé realiza husi Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, kinta ne'e iha Portu Dili. Timor sei iha imi, nia tempu sei entrega ba imi. Se estraga ohin, kuandu imi boot ona, moris hotu la di'ak. Hodi halo apelu ba joven sira hotu atu tau iha komportamentu loroloron. Entretantu, iha feira ne'e aprezenta animál tasi sira, artezanatu, resiklajen lixu, no mós biblioteka móvel no seluk tan.